ulah sagawayahnya niat secara niat halus gitunya, tapi tetap orang tuh tetap jadi prioritas. Iya. Iya benar. Jadi buat teman-teman nanti yang mulai tergugah atau sudah mulai ingin terjun di kerelawanan, itu bukan berarti ketika punya keinginan bisa langsung datang ke lapangan. Tapi ada pembelajaran atau ada materi-materi yang memang harus dipelajari gitu ya. Jadi supaya nanti jangan jadi ketika kita ingin jadi tim rescue tapi malah direscue gitu kan. Nah, jadi loba korban itu. Akhirnya yang tadinya korbannya sedikit jadi bertambah korban dari luar gitu kan. Mari kemari malas tanggung kau nonton acara kami jelek bodoh aja bernyanyi Mumpung sok loba. Karena nih kumaha kabarnya? Alhamdulillah sehat. Kegiatan selama pandemi apa Kang Roni? Kegiatan selama pandemi ngasuh ngasuh asli jadi bapak. Oh benar, boga tambahannya. Ceng celengan hiji, bati hiji. Si Jalu boga si Jalu deh. Ngobrol nanya? Bebas lah. Bebas, nyata. Yok, naon we. Gini Kang Roni, kan saya taunya Kang Roni ini adalah aktivis. Aktivis. Kayaknya aktivis naon ya? Aktivisnya kan berarti orang yang aktif kan. Nah, selama ini kita sering ketemu di beberapa bencana di wilayah Cicalengka. Bisa diceritakan Kang Roni dari mulai kapan sih mulai terjun ke dunia itu? Terjun ke mana ya? Jadi aktivis eta. Oh, Relawan atulah marengannya atau jadi aktivis kemanusiaan orang. Tahun sabaraha nya mimiteuna mah nya meureunnan hari sekolah kan keluar 2002 lumayan nya 2002 kolotnya teu kolot teuing oge lah ngan lamun mulai nama emang teu langsung tinu kumaha gitu nya dari relawan mah moal bisa direncanakeun moal bisa di kumaha lah da eta mah HT-nya eta mah balik deui tinu HT masing-masing. Relawan mah moal aya lah nu ngaranna profesi relawan gitu. Ya. Jadi emang di tahun 2000-an lah, di tahun 2000-an mulai kepikiran kanu kalari itu nama gitu. Jadi tanpa aya rencana kumaha. Berarti tidak direncanakan lah. Datang dengan sendirinya karena panggilan atas dasar kemanusiaan, anjir gaya nama. Ya, bisa disebut gitulah. Turun pertama kali di kebencanaan di mana? Turun pertama kali namanya paling balena da ari baheula mah kan Cienteng berarti ya. Cienteng nya daerah Cienteng daya kolot lah Rancamanyar. Da emang eta mah kasebut naonnya lamun dieukeun mah musiman gitu nya. Jadi emang satahun sakali pasti bakal banjir wae gitu. Jadi pertama di kejadian mah paling jadi relawan di Banjir Balenda. Itu sekitar tahun 2003-an lah. 2003. Kemudian memutuskan untuk balik dari ke kandang ke Cicalengka. Ari sebenarnya mah lain memutuskan balik dari ke kandang gitu nya karena anu nyameureunnan ku ayeuna lah kabaca ayeuna bahwa Calengka teh jadi salah sahiji zona nu banyak rawan bencananya. Ya, betul. Terutama di antarana meureunnan banjir di paling desa Panenjoan, desa Tenyolaya, terus ayeuna mun misalkan siga longsoran kan aya sabaraha titik oge nya. Longsoran yang puting beliung nya komplit lah. Calengka teh sebenarnya namanya nu teh paling bencana gunung berapi, tsunami, moal aya di kemungkinan kecil bukan tidak ada berenanya. Ari di tsunami mah komodei jauh. Tsunami laut ya yang tsunami mah nya komodei gitu. Karena kan lamun berbicara bencana
nyalah mau bisa aya nu ngaprediksi, Ya. mau bisa aya nu nyegah gitu. Karena di mana-mana oge gitu, ancaman mah pasti aya gitu. Lamun aya ancaman, berarti bakal aya bencana Iya. gitu gua. Tinggal balik lagi ke definisi bencana kan. Ada bencana alam, ada bencana non alam kan. Untuk wilayah Cicalengka sendiri nih, yang paling sering itu terjadi bencananya apa, Kang? Mobilnya Ya. sargot lumayan. Di Cicalengka nu seringnya paling nu anu bener-bener sering kasebut satahun sakali lah aya namanya banjir. Banjirnya nu terdampakna anu lebih setahun sakali mah nya paling Panenjoan, desa Panenjoan, kecamatan Calengka lah. Eta nu beunangna lumayan lah 5 RW. Ya. 5 RW sekitaran kurang lebih 300 kakak lah nu 300 kakak berarti kepala kakak itu kan rata-rata dihitung 4 4 ya. Berarti 300 dikali 4 1.200 orang lah ya. orang. Cuman memang bencananya bukan bencana yang jangka panjang ya. Jadi kayak banjir bandang bawaan gitu sehari 2 hari. Paling lama berapa hari itu di sana? Teu nyampe ka sehari lah. Dari eta mah Banjirnya. cuman dampak banjirnya. dampak nama emang paling nyampe ka saminggu ge Masih aya ada masih ya? kene aya Lumpur, soalnya sisa-sisa kan lumpur. anu jadi susah nanti naon lumpur. Komo nyampe basa kejadian anu di tahun 2016 nyampekeun ka banjir bandang. Oh iya 2016. Anu Dan sampai putusnya Ini sirkuit menuju latihan di Palidit. oh siap MotoGP juga mah. Gitu. Jadi nya 2016 putusna infrastruktur Desa Dampit dan Tanjung Wangi kurang lebih eta sekitaran 50 Ya, meter. ya. Dan nu paling parah nama sebetulnya namanya Paninjauan. Ya. Soalnya kan lamun berbicara dampak mah warga Ya. gitu. Nya lumayan lah sampai 10 hari. Berarti dihitung dampak itu dari parah gitu, keparahan dampak itu dari parameter anu apa? terdampak dari jumlah- korban jumlah- jumlah korban korban yang terdampak terdampak. gitu. Soalnya kan namun misalkan enak berbicara infrastruktur gitu nya, emang jalur pas basa harita anu ka gerus emang kita aya hiji desa anu dah sebetulnya mah teu disebutkeun terisolir. Oke, soalnya masih kena aya jalur lewat Ya, Tegal Manggung teh ya. gitu. Tapi Cuman lamun akses berbicara- utamanya yang terputus kan ya. 2006 kalau nggak 2016. salah atasnya perbatasan kan. perbatasan. Pas di perbatasan itu kan yang pas ada Tugu ya. perbatasan. Ya mungkin buat teman-teman yang ingat itu 2006 maghrib ya kalau nggak salah ya. Itulah Sore ya, masih sore ya, asar. masih sore. Sekitaran Cuman jam kita 3. dapat laporan itu maghrib kan. Itu terjadi banjir bandang di daerah perbatasan Dampit dan Sindangwangi. Mungkin kalau teman-teman mau tahu itu berarti setelah Akinin tuh ada turunan agak lurus sedikit. Nah itu tuh yang di sebelah kirinya ada lewat sungai. pom bensin sungai. lewat lah. Pokoknya rumah terakhir setelah Akinin sebelum ke perbatasan Sindangwangi. Dan itu kalau nggak salah saya juga ikut itu, malahan saya lagi bareng sama Kang Roni kan di Panenjoan sebelum dapat info di Citarik. atas. Nah, pasca itu otomatis warga sudah mulai terlatih dong. Ada pelatihan nggak sih untuk ketanggap bencanaan? Untuk Alhamdulillah. wilayah-wilayah yang kemungkinan terdampak itu? Nah alhamdulillah setelah 2016 banjir bandang eta nya dari pihak desa pun langsung respon dengan membentuk desa siaga bencana waktu itunya desa siaga bencana dan tetap sosialisasi ke masyarakat. Jadi yang paling utama di nu rescue gitu nya intina mah tong nepikeun ka aya korban gitu. Jadi meminimalisir lah gitu. Eta nu intina mah. Karena kan definisi bencana itu adalah satu kejadian alam yang merugikan orang atau benda kan. Karena kalau tidak ada kerugian di sana atau tidak ada korban di sana, itu disebutnya kejadian alam kan. Nah, itu. Kemudian setelah itu Desa Tanjolaya kan, itu 2000 berapa tuh? Desa Tenjolaya sebetulnya dibentuk 2 kali. Enggak, maksudnya kejadian, ada Oh. kejadian di Desa Tanjolaya di Kejadian- belakang SMA negeri. Kejadian Desa Tenjolaya pembarakan kan. Ya.
Desa Babakan Peuteuy. Oh, masuknya Babakan Peuteuy ya? Babakan Iya. Peuteuy, soalnya pas berseberangan jalan kan Iya. kita perbatasanna. Desa Babakan Peuteuy dan sampainya sempat ngadirikeun oge dapur umum. Oh, iya. Jeung rekan-rekan ti Dompet Duafa, Rumah Jakat. Rumah kan, Jakat, terus Sarunpad pas bahasa eta teh. Jadi nyampaikan buka sampai dapur umum saminggu lah. Berarti jumlah korban yang terdampaknya banyak berarti. Jumlah korban sebetulnya mah jumlah korban nu terdampak kasebutkeun dikit, jumlah korban nu terdampak Relatif mah sedikit gitu. lah ya. Heeh. Nah, mungkin karena nya ayana miskomunikasi, ayana isu nu lain-lain jadi weh rame gitu. Berarti gini Kang Roni kan dari 2013 nih sampai sekarang 2003 ya mulai terjun 2003 sampai sekarang 2021 berarti sudah hampir 18 tahun di kegiatan aktif di kegiatan kerelawanan dan kebencanaan. Heeh. Ada nggak sih pengalaman yang tidak terlupakan gitu selama jadi relawan itu? Berarti suka duka meureunannya. Ya, terserah mau suka. Naon lah eta. Ya, Nya meureunnan pernah lah 2008 gempa Pangalengan. Nya TDB 2 minggu dan kebenaran jeung anak-anak di Tapak oge dulu pernah bareng anak-anak Tapak gabung di Tapak Tiara 3 hari. Nah kemudian saya bawa anak-anak ke posko utama. Kejadian nu lumayan nya rada gempeur lah di Asongan Samurai. di mana? Kumaha? Di Asongan Samurai itu di daerah Jagabaya nya, nya Banjaran Kaluhur. Nya emang ari basa eta kan tugasna masang tenda. Jadi bikin tenda jang di shelter. Nah pas kejadian Jagabaya maghrib mun teu salah mah da pas kabeneran bulan puasa gitu nya, tapi teu asa bulan puasa. Karena teu puasa. Nya gitulah gitu. Oh capek ya tuh. Nya eta mah jam 7. Di jam 7 mulai start ngadirikeun tenda di sababaraha titik per hari nyampe ka sabaraha puluhan tenda gitu nya. Nah pas kabeneran maghrib di Jagabaya nya aya masang 2 tenda lah. Karena kan aya prosedural oge gitu nya. Aya prosedural laporan RT RW lurah nya kita pasang. Pas beres masang 2 eta gitu. Ayalah warga gitu nya. Aya warga asal nama can mawana naon gitu nya meureunnan hayang ngadirikeun tenda nya ngobrol Kang nya itu di imah saya bisa teh didirikeun tenda gitu nya emang kumaha apa nya hariwang tapi layak huni teh tawa kumaha nya survei lah heula gitu survei heula ka rumahna teu nya retakna ge teu sakumaha lah masih kene bener-bener layak huni gitu nya. Tapi kekhawatirannya pastilah sasaha oge gitu. Tapi tetap kan aya skala prioritas. Ya. Nah, pasnya ngalobi-lobi dan pihak itu teu narima. Tuh nama saya balik deui ka tim gitu da emang kabeneran di sawah masang 2 tenda teh. Tuh aya nu nyamperkeun deui. Nya. Intina mah ngancem bari jeung geus mawa samurai. Jadi kumaha ieu rek dibantuan masang mah di imah. Nyai saya kan lain koordinator, diajalah ke koordinator. Dan setelahnya merenan aya ngobrol panjang, koordinator berembuk deui jeung tim, akhirnya memutuskan ya geus lah pasang daripada nyangan pipaseaeun gitu udah. Pada intinya orang mah kalinya lain nyangan pipaseaeun lah gitu. Iya. Pasang bari jeung nya mun disebut terido mah terido gitu. Karena kan hiji geus capek, kedua aya paksaan jeung ancaman oge. Iya. Tah paling nu rada lumayan ieu mah da samurai ya teh. Lain samurai Kang, katana. Samurai mah orang yang membawa katana. Tah meureun tah mah. Tapi kan da lobana kan di Asongan samurai gitu nya. Lobana mah gitu. Sok-sokan ayeuna aya Bawa katana. itu mah bawa katana. Da tetep ieu mah samurai. Itu saya tahu Kang Roni sempat ngalamin insiden ya, kecelakaan itu di tahun berapa Kang? Tahun 2005. 2005 ya? Berarti sempat terhenti dulu tuh kegiatan-kegiatan di kebencanaan itu. Nya Berapa lama istirahatnya? dengan terpaksa lah, da eta mah nya lain kahayang jadinya geus-geus kehendakna kudu gitu. Sekitaran
3 tahun lah. Itu gimana ceritanya sampai terjadi insiden itu? Insiden etanya bahasa etana rek basis di PMI kabupaten nya karek sehari basis meureunnan minggu subuh berangkat deui nya kejadian teh di Kopo. Kejadian di Kopo nya tabrakan jeung elep. Nya cek syariat mah teuing gitu nya nu apal harita kumaha mah gitu. Tapi alhamdulillah nya meureunnan hikmahna di balik eta saya aya nepi ayeuna gitu. Dalaman baheula teu cilaka mah meureunnan teuing aya keneh teuing ayeuna ge. Dan sampai katanya sampai meninggalkan bekas gitu ya. Berbekas. Nya kebetulan benar-benar nyampe hancur lah, patah tulang, benar-benar nyampe patah tulang terbukanya nyampe keluar oge pendarahan karena pas di paha hantem pisan ku mobil elep, tulang keluar. Nya geus lah, poek dicaritakeun mah. Sok asa Enggak, maksudnya biar jadi motivasi buat teman-teman kan istilahnya gini. Maaf Kang Roni. Istilahnya Kang Roni dengan keterbatasan bekas insiden itu gitu ya. Masih jadi orang yang peduli terhadap kemanusiaan gitu ya. Terlebih di kebencanaan gitu. Nah, mudah-mudahan cerita-cerita dari Kang Roni ini bisa jadi motivasi buat teman-teman yang memang mau gitu atau misalkan belum tergugah untuk bisa bantu teman, bantu saudaranya gitu kan. Nah, itu kadang kan motivasi buat jadi relawan kebencanaan itu kan sederhana gitu kan. Nah, yang jadi motivasi Kang Roni kenapa untuk ketika setelah itu dengan adanya bekas kecelakaan itu tapi masih tetap untuk melakukan kegiatan itu kan, itu tuh yang harus jadi motivasi buat teman-teman juga gitu kan. Nah, itu apa motivasinya tuh? Ari motivasi paling gede memang ya siga tadi lah keur mimiti gitunya bahwa nu ngaranna relawan mau bisa dipaksa. Nu ngaranna relawan mau bisa diajak, kita mah balik deui ka hate masing-masing gitu. Betul. Tapi lamun sih motivasi cek kasar mah kondisi fisik ya tapi masih kene bisa aya andil lah walaupun teu sabaraha gitu. Ari saya mikirnya sok tibalik Jadi kumaha lamun misalkan orang posisi di nu korban terus eueuh nulungan gitu. Jadi kan nyeri hati menurutnya lamun misalkan bisa jadi nyeri hati orang teh korban tapi nulungan terus nu kaduana pepeuriheun orang teh materi ge bantuaneun keneh jadi teu bisa merek ku materi nya orang minimal tenaga lah eta lah motivasi nu bener-bener kuat mah nah sih nyampaikeun ka ayeuna masih kene bisa aya andil bener oke sih. Saya juga sering ngerasain gitu. Gimana kalau kayak gini aja lah, kita lihat orang kecelakaan di jalan gitu ya. Kalau kita nggak nolong gimana kalau yang kecelakaan itu kita berarti kan ya. Ibaratnya kecil lah gitu ya. Tapi dari sekian banyak kejadian-kejadian dan pengalaman-pengalaman selama di sana, tadi kan pengalaman yang paling masuknya lucu apa ya berarti ya? Berharga atau nu mana? Nu tadi nu di Pangalengan. Oh, nu katana samurai. Katana. Dasongan katana. Da lamun disebutkeun lucu heuda lain pika lucueun. Lamun nya mun reuwas mah reuwas kitu nya, reuwas. Karena emang nying hareupan nya cek sama nying hareupan orang-orang nu terdampak mah nu kudu dikuatkeun naon mental. Mental, iya bener. Eta mental nu paling ieu mah gitu. Jadi kumaha carana orang bisa ngamobilisasi, kumaha carana orang bisa ngontrol emosi. Keur mah da kudu malum lah nu kamusibahan pasti emosina naik. Setelah berarti yang paling di Garut ikut nggak Kang? 2000 berapa sih Garut? Garut ikut 2017 ya? 2017 Garut yang paling parah itu berapa kecamatan? Eta teh nya lamun berdasarkan emang datanya masih simpang siur sebetulnya mah nya lamun diobrolkeun malah data simpang makanya siur. Saya hitungnya kecamatan biar ada hitungannya gitu. Kecamatan ayalah kurang lebih kanu 5 genep mah. Terus aya masalah korban mah da nya banyak data nu di ieu oge lah. Dan nya carita nu sebetulnya mah capek lah.
pas kebenaran keur di Garut, nya posisi keur di Garut hari teh jam 11 malam teh aya telepon ti Dumus Maung. Aya 2 rumah nu beunang ku Puting Beliung. Dan meureunana bener-bener tanpa pikir panjang ti Garut langsung balik kanan ka Dumus Maung. Kada kalah kumaha ge eta lembur sorangan. Iya, betul. Mata jam 11 peuting langsung balik kanan ti Garut. Ya itulah mungkin bukan nasib ya, pilihan untuk jadi aktif di kebencanaan atau jadi relawan ya Kang. Kadang kita melupakan risiko untuk diri kita sendiri gitu kan. Kadang juga kita lupa bahwa kita juga punya keluarga ketika memang sudah di kebencanaan gitu. Nah, Kang Roni sendiri nih kira-kira ketika melakukan kegiatan itu suka inget ke keluarga nggak sih Kang? Alhamdulillah saya guys berkeluarga, dan ketika aya di lapangan pas kejadian bencana kalah kumaha oge gitu, kalah kumaha sibuk oge ya. Ingat pasti ingat jeung kebenaran emang lamun keur dinu kayan bencana keur nya cek kasar mah keur di lapangan emang jarang nyepeng HP gitu kan, jadi bener-bener fokus di lapangan. Mata saya nyameureun ngakalan ayeuna mah nyalah kan nyaya aya helm, jadi saya sok masang foto anak di kalah kumaha ge eta jadi salah sahiji support, jadi salah sahiji penyemangat orang di lapangan bahwa tetap prioritas relawan atau prioritas tim rescue nomor 1. Ya. Da eta mah cek kasar mah ulah nepikeun ka ayeuna tim rescue jadi korban oge. Ya, ulah jadi tim rescue tapi di rescue. Kan kejadian kemarin Cimanggung gitu nya meureunan emang banyak kejadian. Nya meureun salah sahiji contoh nu kamari karek kejadian Cimanggung nyampikeun ka aya beberapa orang personil anu gugur nya emang teu apal kan kumaha-kumahana, tapi lamun ditinggali secara ieu mah emang aya SOP anu terabaikan gitu. Emang aya SOP. Bukan maksudnya bukan mau menyalahkan kejadian di Cimanggung yang menimpa mereka gitu ya. Tapi ada beberapa hal yang mungkin karena kejadiannya genting kan kita nggak tahu keadaan waktu itu atau misalkan gelap atau apa, tapi yang pasti ada satu hal yang tadi standar operasi yang mungkin lupa gitu bahwa itu adalah zona bahaya dan mereka berkumpul di situ untuk briefing gitu kan. Ya tetap kan kalah kumaha oge gitu, nyalah meureunan jadi gambaran oge, jadi contoh oge bahwa ulah sagawayahnya niat secara niat alus gitunya, tapi tetap orang teh tetap jadi prioritas. Iya. Iya benar. Jadi buat teman-teman nanti yang mulai tergugah atau sudah mulai ingin terjun di kerelawanan, itu bukan berarti ketika punya keinginan bisa langsung datang ke lapangan, tapi ada pembelajaran atau ada materi-materi yang memang harus dipelajari gitu ya. Jadi supaya nanti jangan jadi ketika kita ingin jadi tim rescue tapi malah direscue gitu kan. Nah, jadi loba korban itu. Akhirnya yang tadinya korbannya sedikit tapi jadi bertambah korban dari luar gitu kan. Nah, terus kan sekarang nih udah masuk musim kemarau ya, udah mulai masuk Agustus. Berarti kemungkinan banjir sudah mulai resikonya sudah mulai berkurang gitu. Ya, meureunnan kabeneran lah. Kamari kan aya program pengerukannya. Pengerukan walaupun emang can rampung masih keneh 4 kilo gitu, 2 kilo sebelum jembatan dan 2 kilo setelah jembatan gitu. Karena nyata ge proses negosiasi panjang karena aya beberapa info anu jadi melenceng oge, banyak yang ikut campur tangan oge gitu, tapi mudah-mudahan bisa ditindaklanjut deui. Ai risiko banjir mah mudah-mudahan eta sih bisa jadi salah sahiji pengurangan risiko karena tadi teh bencana mau bisa aya nu nyegah gitu. Karena kan ketanggap daruratan bencana itu kan ada 3 kan ya. Tanggap darurat dan pasca gitu kan. Pra ini lebih ke pencegahan, salah satunya adalah itu. Mungkin tadi Pak Nenjoan dan jembatan, mungkin buat teman-teman yang nggak tahu itu di wilayah pom bensin dekat Citarik yang pas tikungan itu berarti 2 kilo ke arah kanan, 2 kilo ke arah kiri berarti ya.
2 kilo arah kanan, 2 kilo arah kiri. Karena kan eta mah kasebut Terjadi penyempitannya di daerah situ kan? eta mah kan kasebut naga jalur Gaza nya. Iya. Perbatasan Dua kabupaten. Kabupaten Bandung Dan jeung Kabupaten Sumedang. ya. Kecamatan Cimanggung Cimanggung, dan Kecamatan Cicalengka. Kecamatan Calengka, Kecamatan Rancaikek. Oh iya ya, pom bensin maksudnya Rancaikek kan ya, pom bensin ya. Ya, benar, Emang benar. matak disebut naga jalur Gaza Iya. eta mah. Jadi ketika ada yang harus dilakukan sama dinas-dinas terkait terhambat sama birokrasi Nah, eta. 3 wilayah itu berarti ya. Ya mudah-mudahan itu bisa jadi ibaratlah itu mah ranahnya mereka gitu. iya. Ranahnya kita mah bagaimana caranya meminimalisir korbannya. Tah eta. Terus saya tahu saya sempat lihat Kang Roni sekarang mulai membentuk apa sih namanya ya? Relawan bencana Cicalengka apa? Heeh. Apa sih namanya? Nya RBC. Relawan bencana Cicalengka. Itu personilnya udah mulai banyak belum, Kang? Ai awalna ge da heureuyan. Tah. Asli awal ngebentukna heureuyan nya 2016 setelah banjir bandang. Ya. Heureuyan pas keur hujan tiluan lah nya ngobrolna ge tiluan. Da tadina ge emang teu difokuskeun kana eta gitu. Relawan bencana Cicalengka teh tadina hanya sekedar informasi lah, mempercepat informasi gitu. Jadi di Kecamatan Calengka kan 12 desa, jadinya di bawah di per desa gitu. Jadi seorang per desa, jadi mempercepat informasi. Namun misalkan dino aya kejadian di tiap-tiap desa gitu unggul. Dan anggota nama nyalamun dino aya dino grup nama ngan sabara belas gitu. Tapi nya alhamdulillah banyak oge rekan dan partisipan anu Ngabantu. ikut gabung oge gitu. Berarti yang tergabung dalam RBC-nya mungkin hanya perwakilan-perwakilan dari desa itu, tapi ketika ada insiden atau ada bencana, kadang suka ada bantuan dari teman-teman lain gitu ya. Selama ini kegiatan RBC selain tanggap di Cicalengka sudah sampai mana gitu, dari mulai pembentukan itu tadi mempercepat informasi, kemudian sudah mulai sampai sekarang tahun ini sudah sampai mana gitu? Ari RBC mah teh kan emang difokuskan dan yang di Cicalengka gitu. Tapi ente menutup kemungkinan nya kamari oge Majalaya, terus kamari oge anu baru-baru kan kamari di Panyadap, terus Tegaluar nyampe Balendah nya aya gitu, aya perwakilan anu merapat ka ditu. Ya, istilahnya kan fokusnya di Cicalengka, tapi ketika wilayah-wilayah Anu terdekat tetangga lah. ada yang membutuhkan digabungkan ke sana gitu ya. Oke, oh iya katanya sekarang buka usaha rental dan jualan alat outdoor. Nya bakat eta mah. Bakat naon itu Bakat coba kubutuh. Oh, bakat kubutuh. Ya. Mungkin silahkan bisa ada teman-teman anu mau sewa alat camping atau mau belanja bisa hubungi langsung Kang Malas. Tah Kang Roni apa Kang Malas? bebas lah. Kang Malas nya. Entah lamun kan ulah anu nanya nah bet aya ngaran eta. Ya, ulah. Temaci ya, temaci. Teu meunang eta mah. Ku kolot ge di aranan teu ditanyakeun ka indung nah ngaranna eta kan. Nah itu. Entong Pokona mah mah Kang Malas lah pokona. Yang inget-inget deui. Poek teh. Ya. Mungkin nanti akan ditulis ya di deskripsi ya nomor telepon sama ada akun Instagramnya kan? Aya. Apa silakan atuh bisa mau promo. Akun Instagram Bang gratis ya. Oh, nu berteman ini. Ya kan justru itu meh loba temanna. Meh loba temenna. Nya buat rekan-rekan dimanapun Cicalengka terus nyala seluruh Indonesia. Ojek. Tong kagok parengan tong bener. Buat yang mau sewa alat outdoor, nya kecil-kecilan di malah ngarintis gitunya. Bisa nanti hubungi nomor WA nanti ada. Nanti ditulis di deskripsi. Terus Facebook juga ada, Instagram juga ada. Harga mah bisa diatur lahnya pokoknya mah. Terus untuk rekan-rekan Calengka juga nyalah lamun misalkan ngobrol ke bencana mah udah mulai beresna meureunanya eta mah balik deui ka pribadi masing-masing. No penting mah hate dari relawan mah tong ngarepkeun aya naon, tong ngarepkeun aya buruh atawa naon dalam relawan mah lain profesi nya soal ya, loba nu jadi berpikiran ini program gitu nya
Cing teh program naon gitu. Ya. Heuh jang calengka sorangan gitu ngarep masih kene ngarep penuh gitu lah. Ya mungkin karena keterbatasan mereka tentang pengetahuan di situ Ya, kan. bisa jadi. Atau mereka lihatnya dari berita-berita yang tidak jelas beneran bahwa ada sumbang. relawan itu dapat A, dapat B gitu kan. Ya memang dapat, tapi nggak tahu kapan. Kadang di akhirat atau apa. Alhamdulillah sih aya di lapangan mah sok aya wae nya Bang Ahongnya. Aya wae alhamdulillah di lapangan mah rezeki ti mana wae ge salila urang nyala aya di nu jalan nu bener insaallah rezeki mah moal nepikeun ka hese. Pokoknya yakin aja kebaikan akan dibalas kebaikan gitu kan. Tong seri keong. Nah mungkin segitu aja beneran Kang Roni ya. Terima kasih sebesar-besarnya. Mungkin terakhir satu kata buat Cicalengka atau satu kalimat untuk Cicalengka. Satu kalimat, satu kata we nya. Nah, oke. Calengka ngahiji. Oke. Berarti buat catatan buat teman-teman semua bahwa Cicalengka not dari Kang Roni adalah Cicalengka ngahiji. Berarti sekali lagi teh belum ngahiji Nah, orang. asli kalaman emang benar. Bener. Bedanya curhat nah ulah dia ulah. Kayak Sekarang mah kita profiling dulu, apa dulu bencana gitu kan. Kayak masalah Cicalengka ngahiji mah beda deui lah. Mun cek Pak Haji Asep mah balik layar, tapi eueuh layar. Ya mungkin segitu aja obrolan kita sama Kang Roni. Kang Malas, mungkin nanti untuk link penyewaan alatnya atau jual beli alat outdoornya nanti di deskripsi. Belum ada giveaway merenan. Dah kata dia bilang baru ngarintis. Terima kasih Kang Roni ya. Sami-sami. Terima kasih hatur nuhun. Jangan lupa buat teman-teman sewa alat ke Kang Roni. Amin. Pokoknya mah naon? Like, share, komen, subrek. Juara. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.